Aliansa Demokrata AD kontinua halibur forsa polítika, intelektuais sira husi partidu PLPA no partidu PDP atu prepara ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Sábadu loron 28 fulan Janeiru tinan 2023, Koligasaun Demokrata AD halibur intelektuais sira husi partidu koligasaun kompostu husi Partidu Libertasaun Povu Aileba, PLPA, no Partidu Dezenvolvimentu Populár, PDP, no Movimentu Forsa Polítika Aliansa Nasionál Demokrata, AND, iha sede nasionál Delta 2, Dili. Objetivu sorumutu ne'e atu forma estratéjia polítika hodi prepara an ba eleisaun jerál parlamentár 2023. Tuir Sekretáriu Jerál AD, Francisco Gomes, ba jornalista sira hateten, partidu ki'ik buka malu atu halo preparasaun másimu no junta forsa polítika ida antes prezidente dekreta eleisaun parlamentár. Partidu ne'e legál. Bainhira prezidente dekreta ona, mak ami bele foin bá rejistu mós di'ak. Ne'e koligasaun la iha, hosi tribunál tenke obriga, tenke bá rejistu. Maibé to'o tempu ami bá rejistu. Kuandu bainhira prezidente dekreta ona, ami bá rejistu. Tanba partidu ne'e legál. Ne'ebé koligasaun hanesan forsa ida hamutuk para atu hasoru eleisaun. Iha okaziaun ne'e Prezidente Aliansa Demokrata Jorge da Conceição Teme esplika, AD eziste ho prinsípiu filozófiku, serví ho matenek, domin no lia-loos. Aliansa Demokrata hakarak halo reforma ba setór edukasaun, agrikultura, justisa, telekomunikasaun, administrasaun públika no seluk tan. Tan saida hili liafuan aliansa, tanba realidade ita-nia povu to'o agora sei dezunidu, tanba ita-nia boot sira iha leten kontinua sona malu ho liafuan, ita-nia joven sira estrada kontinua sona malu ho tudik. Tan ne'e, hanoin Aliansa Demokrata nu'udar forsa polítika ida atu abrasa, atu akomoda, atu hako'ak, atu integra forsa husi parte hotu-hotu. Intelektuais sira, profisionais sira, hanesan sira ne'ebé fa'an modo, sira ne'ebé badaen, sira ne'ebé agrikultór, sira ne'ebé halo rai-henek iha mota, atu hamutuk iha koligasaun ida-ne'e, forma forsa polítika ida atu halo transformasaun ba áreas temátikas. Konferénsia ne'e partisipa husi intelektuais partidu PLPA no PDP, inklui Movimentu Forsa Polítika AND no estrutura AD, kuaze ema na'in 70. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.